Vamos a comenzar con la parte 1 y lo que vamos a hacer es ponernos en la segunda cuerda en el traste número 12 y lo que vamos a hacer es tocar esa nota y aparte la primera cuerda al aire, que sería así. Una vez que hagas eso vas a deslizar hacia el traste número 10 y igual vas a tocar la primera cuerda al aire. Entonces, ¿qué hacemos del 12 al 10? Como quien dice, la primera cuerda siempre va a estar al aire. Lo único que vamos a ir moviendo de trastes es esta cuerda, la segunda cuerda. Entonces hacemos eso. Cuando estés aquí en el 10, vas a volver a tocar. Pero ahora vas a deslizar hacia el traste 8 y la primera cuerda al aire. Les repito, sería 12, 10 y lo vuelves a tocar y resbalas al 8. Luego, cuando estés en el 8, vas a hacer lo mismo. Tocas otra vez y deslizas hacia el traste número 7. Y vuelves a hacer lo mismo. Cuando estés en el 7, vas a tocar y vas a deslizar hacia el traste número 5. Entonces te lo repito. Y ya te quedas ahí. Para la parte 2 nos vamos a poner en el traste número 8 de la primera cuerda y en el traste número 10 de la segunda cuerda. Vas a tocar una vez. Luego te vas a ir hacia el traste número 10 y traste número 12. Vas a tocar dos veces. Entonces sería. Luego vas a bajar al 8 y 10. Tocas una sola vez. Y luego aquí vas a repetir 6 veces la siguiente figura, que sería en el 7 y 8. Y en el 8 y 10. Entonces vamos a repetir 6 veces. Esa sería 1. Y luego 2. 3. 4. 5. Y 6. Entonces te vuelvo a repetir. Sería aquí una vez. Una vez que hayas terminado las 6 veces, vas a bajar otra vez al 7 y 8, vas a tocar una vez. Y te vas a volver hacia el traste número 5 y 7. Aquí vas a tocar unas 7 veces más o menos, por ahí hice el conteo, más o menos como unas 7 veces. Entonces ya todo junto va a ir quedando así. Una vez que hayas memorizado eso, esta tablatura la vas a repetir 4 veces. Entonces, en cuanto termines aquí los 7 golpes, vas a volver a repetir. Van 2 veces y luego la tercera. Y así lo repites 4 veces. Los acordes que estaremos usando para esta canción son nada más 3. Vamos a comenzar con el primero, que sería un mi menor con cejilla. Que lo puedes tocar así o lo puedes tocar también así. Estaremos usando un do mayor, que lo puedes tocar aquí o lo puedes tocar así. Y por último un si 7, que lo puedes tocar aquí, que se me hace más cómodo, o lo puedes tocar acá.
Digo, más cómodo acá, sin duda. El rasgueo que estaremos usando es un típico 6 octavos que ya he enseñado infinidad de veces. Te voy a dejar una tarjetita por aquí para que vayas y te lo aprendas. Y así quieres aprenderte un montón de variantes más, o sea, muchísimas más, abajo tienes el link de mi curso. Entonces nos quedaría algo como esto. Vamos a poner el acorde de mi menor, vamos a tocar el bajo primario. Vamos a dar para abajo, luego para arriba, y luego bajo secundario y abajo. La letra y los acordes de esta canción los dividí en dos partes para que sea más fácil de explicar. Vamos a comenzar con la primera y vamos a entrar en un mi menor. Camuflaje, iniciales en el casco. Cambiamos al do en el casco, botas militar. Donde dice militar, cambiamos al si7 militar. Tiramos plomo un pelotón y volvemos al mi menor. Tampoco confuso, te lo vuelvo a repetir. Camuflaje, iniciales en el casco, botas militar, tiramos como un pelotón. Lo repetimos, pelotón. La bacha la traigo fajada, cambio saldo fajada, cacha diamantada, 5-7 el Cheyennon. Y ahí vamos a repetir, pero ya para la parte 2. Para la parte 2 vamos a entrar en el mi menor, sería el Cheyennon. Patrullando por los pueblos, cambiamos al do mayor por los pueblos. Hay retenes pa' cruzar, cambiamos al si7 pa' cruzar un parizón. Y volvemos otra vez al mi menor, un parizón. Ay, en el alto de la tierra, cambiamos al do en el alto de la sierra. Se escucha la tracatera, cambiamos al si7, tracatera y cantan famosos. Y volvemos al mi menor, famosos. ¿Te fijas? Se está repitiendo todo el rato, está muy sencillita. Lo voy a repetir todo completo una vez más. Camuflaje, iniciales en el casco, botas militar, tiramos como un pelotón. La bacha la traigo fajada, galla diamantada, 5-7 el Cheyennon. Patrullando por los pueblos, hay retenes pa' cruzar un parizón. Ahí en el salto de la sierra, de la verdadera, y cantamos famosos. Básicamente esto fue todo por hoy, espero que el video te haya gustado y te haya servido. No olvides dejar tu like, suscribirte y comentar, porque ahora sí me rifé, lo estoy sacando luego luego. Así que nos vemos, hasta el próximo videito.